Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 15 septiembre killamanta. Mateo p'anqapi hatun yupaynenqa kashan phisqaj, huch'uy yupaynintaq kashan 8. Ajinamanta Tata Diospaj parlaynenqa nishawanchej. Kusikuyniyojmin kanku llimphu sonqosniyojqa, imaraykuchus paykuna Diosta rikonqanku. Imaynapitaq sonqonchista llimphuchay atisunman sapa uj noqanchej? Chay tukuy mana allin kawsaykunamanta imaynapitaq llimphuchasunman? Pitaq llimphuchayta atiwasunman? Mayk'ajchus kay templo ukhunchej ch'usaqchasqa kanqa kay noqanchejpaj mana allin kawsayninchejmanta, ichanta tukuy dioses wijch'usqa kanqa chayqa, chay lugarpiqa junt'aykunqa Jesucristoj Espiritun. Chay jinamanta jap'inchej fe llank'ayta munakusqan rayku. Llimphuchan chay creyentita tukuy allin mana kawsaymanta. Mayk'ajtaj entonces llimphuchasqa kanchej sapa uj noqanchej. Mayk'ajchus tukuy kay templo ukhunchejmanta ch'usaqchanchis noqanchejpaj kawsayninchejta, y chay tukuy dioses mana allin dioses chaykunata wijch'unchej, ajinamanta junt'aykunqa Jesucristoj Espiritun. Chayrayku noqanchej llimphuchananchej tiyan, imaraykuchus mana llimphuchasun chayqa, mana Tata Diosta rikusunchu. Tata Diospaj palabranqa niwanchej kusikuyniyojmin kanku llimphu sonqoyojkunaqa, imaraykuchus paykunallamin Tata Diosta rikonqanku. Ch'ichi sonqoyojkunaqa mana rikonqankuchu Tata Diosta. Chayrayku kunan anchata Tata Diosmanta mañakunanchej tiyan pay llimphuchanawanchejpaj. Kunan mañarikusunchej. Munasqa janaj pachapi tatayku, kunitan uyarimushawayku y qan yachanki ima yuyayniyojchus imachus sonqoyku ukhupi kasqanta. Llimphuchawayku sapa uj noqaykuta, ajinamanta kusikuyniyoj kanaykupaj, imaraykuchus llimphuchasqayku chayqa qantamin rikusqayku kutimunayki p'unchaypi. Anchata pachi niyki, Tata Dios Jesucristoj sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.